Witómë waji wszëtczich baro serdeczno w pòsobnym dzélëkù Kaszëbsczégò dlô dozdrzeniałëch. Dzysô pòznómë słowò bùksë. Dzysô jedzą le chléb z mączi przez młińsczé bùksë przepùszczony. Pierwi jedlë chléb z mączi zemłoti na kamieniach. Na bùksë jô so tëli zarobiã, a na jedzenié tatk nie daje. Kawa, jakbë bùksë wëpłukôł. Ta mô strachù z kòpicą bùksë. Wëlezc na spódnëch bùksach. Chcôł të pò bùksach dostac? Môłô gąsątka przepùszczają przez chłopsczé bùksë, żebë jich chto nie ùrocził. Bùksë w gôrscë trzëmac. Gdze te chłopsczé bùksë òstałë? No jo. Do ùzdrzeniô w pòsobnym dzélëkù Kaszëbsczégò dlô dozdrzeniałëch. A jô timczasã jidã szëkac tëch bùksów.